Искужа Урал аръягында иң ямле ауылдарның береһе. Ялан Елайры елгаһы буенда урнашкан был төбәктә кайда караһаң да бөхтәлек, йорттары төҙөк, кәртә ҡуралары буяулы, әммә был балҡыш күҙгә салынып торган етеш тормоштан гына түгел. Оҙайлы совет осоро дәүерендә Искужаның диндар ҡарттары тарафынан күҙ ҡараһылай һаҡланған иман нурының яҡтылығы был. Раушан нурҙы ҡурсыусыларҙың береһе Фазылйан олатай Һөйөндөков була. Баҡыйлыҡҡа күсеүенә лә апаруҡ. 32 йыл үтеп китһә лә, Урал аръягында уның исемен халыҡ һаман да ҙур йылылыҡ менән телгә ала. Йәнкә йәнәше Сабира инәй менән татыу ғүмер кисергән кескә йорттары ла һүтелмәгән, үҙ урынында. 8 балаһын да Һөйөндөковтар ошо өйҙә бағып үҫтергән. Ғәмәле сауаплы, тормошо бәрәкәтле үткән изге күңелле мулла, халыҡ табибы Фазылйан олатай хаҡында бөгөн балалары 72 йәшлек Ҡаһарман һәм 67 йәшлек Сәлмән ағайҙар һөйләй. 1909 йылда тыуған Фазылйан ғилемде атаһы Шаһи Шәриф хәҙрәттән алған булған. Бик белемле булған уның атаһы. Өфөләге Ғалия мәҙрәсәһен тамамлаған. Фазылйанға һәм уның тиҫтерҙәренә дин тәғлимәтенән тыш география, математика кеүек теүәл фәндәрҙән дә төплө белем биргән ул. Белемде алды ул үҙенең атаһынан алған, ошо нидә алған, уҡыған мәҙрәсәлә, Искужа ауылында. Улар ҡартлар бер нисә кеше менә Сабирйан олатай, минең атайым Әбдрахман олатай, уннап кеше. Ғүмәр олатай, маннахлар күп булғаналар. Шул улар мин һорай торғайным, нисек уҡый торғайны, кем яҡшы уҡый торғайны, ул әйтә торғайны, беҙ Әбдрахман менән икәүбеҙ ярышып уҡый торғайныҡ ди. Атай бик нимә булған, зирәк булған, 20 нисәнсе йыллар уҡығаһы килгән, Оренбургка барырға уйлаған, тик заманалар боҙолоп китте тип, беҙҙең ҡарт атайҙы ебәрмәгән уҡырға. Шәйх Сәдәбовичтың китабы сыҡҡан 20 нисәнсе йылларҙа Ғайса Хусейновҡа яҙғанда, хат яҙған неһендә иҫләгән, ул шундай шиғыр китабы сыҡҡан. Шул китаптағы шиғырҙы бөтәһен дә ятлап алған. Ул анда ул мин аның ярата торғайым Әмир Карамышев тураһында яҙған. Әмир Карамышев үлгәс, шуның ҡәберендә һөйләгән шиғырын ишеткәнегеҙ бармы? Ана шул шиғырҙы ул инде мотор дип һөйләй торғайны. Шунан һуң теге Ҡыҙыл ғәскәр дуғаһы мәле, Башҡортостан мунса төшөп сыҡҡас, ҡайтала, урында ҡыятала, Сөмбөлөстан, Гөлбөстан, Башҡортостан, Гөлбөстан, көйгә һалып, шул шиғырларҙы ятлай торғайны. Аҡмулланың шиғырларын күбен белә торғайны. Оҙаҡ йылдар сәйәси эҙәрлекләүҙәргә, ҡыйырһытылыу һәм кәмһетелеүҙәргә дусар булған бөйөк юлбашсыбыҙ Зәки Валиди хаҡында ла бай хәтирәләргә эйә ине ул. Аллаға мең шөкөр, 30-нсы йылдарда дин әһелдәрен йәберләү репрессияларға эләкмәгән Фазылйан. Уны ҡот осҡос афәттән атаһы Шәһи Шәриф хәҙрәт ҡотҡарып ҡала. Улын хеҙмәт әрмеһенә ебәреп өлгөрә. Мулла балаларын 30-нсы йылларда хоҡуҡ алһын тип трудовой армияға ебәргәннәр. Атайым мәрхүм 3 йыл Дальний Востокта булған. Хоҡуҡ алып, шунан хоҡуҡлы булып ҡайтҡандар мулла балалары. Ә шул ҡайтҡанса, ҡарт мәрхүм 30-нчы йыл мәрхүм булып ҡала мулла 48 йәшендә. Шунан мин атайҙан һорай торғайным, ҡалай иртә нишәгән, үлгән яҡшы булған, потому что 37-нче йыл барыбер алып китерләр ине тине. Балалары булған ваҡ ҡына минең атайҙың ҡустылары булған, асығып йөрөп үлгәннәр 4-әүһеме, 5-әүһеме. Өлкәнерәкләре берәүһе шул Төхфәтулла ағайым Баймаҡ яғына сығып китеп, шу яҡта йәшәне. Уның балалары бик знаменитый кешеләр тоже. Йәлил Төхфәтовичты ишетә беләһегеҙ микән? Һөйөндөков Йәлил Төхфәтович ниҙә йәшәй? Академик. Шунан Заһитулла ағайыбыҙ ҡустыһы һуғышта мәрхүм булып ҡала. Инде һуғыш ваҡытында Мөхәммәтйән тигән ҡустыһы шул сплавҡа бара, шунда һыуыҡ тигеҙеп, 17 генә йәшлек мәрхүм булып ҡала. Булар 2 генә бала тороп ҡалалар. 10 баланан 2 бала тороп ҡалалар инде. Фазылйан Шәһи Шәриф улы Бөйөк Ватан һуғышының башынан аҙағын аса яу юлдарын үтә.
Ауыр ярынан һоң икенсе төркем инвалиды булып туган авылына кайткан фронтовик артабанда эшһеҙ ултырмай, хат ташыусы, һатыусы һөнәрҙәрен үҙләштереп, оҙаҡ йылдар ауыл халҡына хеҙмәт итә. Эш ыңғайы дини йолаларҙы үтәй, яҡташтарын дауалай. Каләм менән сынаяҡ аҫтына яҙа ла, шул сынаяҡ аҫтына яҙып биргәс, шул сынаяҡты ҡайтып, баяғы нейҙе йыуалар да, шуны эсәләр. Шуның менән лечит иткәндәр инде. Кешеләр үҙләре каса тотоп килә торғайнылар, сынаяҡ тотоп килә торғайнылар. Иҫләйем бына. Бәләкәй генә балаларҙы тотоп килә. Сабый балалар бит инде. Ул ваҡытта баяғы әллә ни медицинала үҫешмәгән бит инде. Ултыралар ма һин әйтмешләй. Мин ҡарап йөрөгән балам инде. Андай мин ҙурыраҡ бит инде. Яҙып, шуны өйрәтә. Шуны ап ҡайтып тигән бына һыу ҡуйып, нитеп, эсерегеҙ ти. Бая килешкәндер инде, килешмәһә ул кеше улай йөрөмәҫ ине. Ҡартлы үткәсмәгән. Ну, үҙең беләһең бит, көрәштек тә. Көрәш. Танауым менән төшкән бикән, теге көрәш, ни булды бит? Ҡанай да ҡанай. Бер аҙна икәншән атай мәрхүмгә бер килергә тура килгәйне. Мен сәйәсе ултырайым, шан һөйләгәйнем. Менә ашанаһыңмы, юҡмы? Килеп, ниттелә, шул эш күрҙеләр мине. Мин бит инде ир кеше, үҙе өлкәнәйгән баяғы. Шунан баяғы бөттө. Аллаға шөкөр, мына ошоға тиклем ҡарамай. Мөшәүир хәҙрәттеләр бит, улар бик таныш дуҫлар булгандар, белеп нисәгәндәр. Минең атай мәрхүм Мөшәүир хәҙрәткә күп тапҡыр барған ул. Мин әгәр ҙә нисәһәләр, теге маҡтанған һымаҡ түгел. Менә күп кеше нистәй, ул Мөшәүир хәҙрәт һымағыраҡ кеше ул ошо тирәләге беҙҙең атай. Әгәр ҙә уны өйрәнеп, уның нейһен менә иғтибар итһәң, уға килде беҙҙең мөфти булды мәрхүм кем әле? Нурмөхәмәт нейҙә уҡып бергәндә постоянно каникул Бохарала уҡынылар, каникулдан ҡайтала, беҙгә килә торған йәй көнө. Уҡыға килде. Кемдән мөфти Сибайҙың? Сибайҙың мөфти түгел, Мөхтәсибе Әғләметдин. Атай мәрхүмдә уҡый торған. Неофициальный мулла булды инде. Бөтөн кеше, бөтәһе лә белделәр. Тем более беҙҙе, ну как, мулла балалары тип, ну, ҡыйырһытыу күп булды. Мин үҙем бына комсомолға алдылар. Комсомолға индек, ул беҙгә бер миллион дәшмәне. Нисек уҡыйбыҙ, ҡалай уҡыйбыҙ, ҡайҙа барып уҡыйбыҙ. Бер ваҡытта ла ҡаршы килмәне. Ҡайҙа уҡырға бараһығыҙ, ҡайҙа нимәшләйһегеҙ тип. Дегендә васыятында яҙған. Мин һеҙҙең теләктәрегеҙгә ҡаршы булманым. Үҙегеҙ нисектәрен уҡынығыҙ. Ну, бик шәп уҡынығыҙ, белем алдығыҙ. Тик ул белемдәр менән генә эш бөтмәй, әхирәттә кәрәк булған белемде кәрәк. Уҡығыҙ тине. Шуны өйрәнегеҙ, уҡығыҙ тип беҙгә васыят әйтеп ҡалдырған. Ҡөрьән сыға торғайны, ул уҡый торғайны. Төнгө 2-ләргә тиклем свет һүнмәй, таңғы 5-тән тороп, шулай уҡый торғайны. Төндә күп ултыра торғайны. Менә һәр бер кешегә Ҡөрьән бағышлайҙар бит, шулай бит. Ана шуны вис яҙып барған. Мин бая һеҙгә күрһәтәйем тигән, аны ҡабаланғас күрһәтмәнем. Мин һанап сыҡтым, где-то 400-гә яҡын ул. 400-гә яҡын. Ауыл кеше түгел бис, бөтөн менә бушы Зауральева. Вис һәр кемгә бағышлаған вис яҙып. 400-дән нисә тапҡыр ул официальный гына уҡып сыҡҡан Ҡөрьәнде. Ул бер ваҡытта алдай белгән кеше түгел. Ул үҙенең менә йәшәү рәүешен нисектер Мөхәммәт пәғәмбәрҙең йәшәү рәүешенә тиңләргә тырышҡан микән? Менә мин хәҙер уйлап ҡарайым да. Үрнәк алған инде. Әйе, үрнәк алған. Шунан. Ул урманға барабыҙ. Беҙ бит теге бәләкәй саҡта ништәгәс берәй ағасты ҡырҡырһаң, 40-ңа ярамай ти торғайны. Я теге ҡороған нимәне генә ағасты. Берәй ағасты йығырға уйлаһаң, юҡ, 40-ңа ярамай. Менә тоже не бит инде, воспитание. Мәне бушҡа әрәм итмәгән тигәндә ул килеп сыҡҡан инде. Уны әүлиә тип тә әйтәләрҙер бит. Улай ул яғыла булғандыр тием, потому что ысынлап та уның шундайҙыр, ниндәйҙер бер Ана фатаһына ҡараһында шулай. Бирелгән. Кешеләр киһә әйтә, ысын менә
унда менә шундай үзенең менә шундай йылы гына бер ниндидер бер шундай кешегә любой кеше ул я танышмы, таныш түгелме кеше уның белән общаться итә, менә сразу шундай бер бала уны матур олатай дип йөрткән. Фазыльян олатайҙы һуңғы юлына 1990 елда оҙаталар. Динебеҙ өсөн ҡатмарлы осорҙа ла Ҡөрьәндән, намаҙ ураҙанан, сөннәт ғәмәлдән, зикерҙән айырылмайса, һәр ваҡыт Раббыһына һыйынып йәшәгән. Йөрәге гел Аллаһтың хозурында булған Фазыльян олатайҙың васыяты үтәлде. Әлхәмдүлилләһ. Донъялыҡта яҡты эҙ, матур хәтирәләр ҡалдырған Фазыльян, Сабирйән һәм башҡа аҡһаҡалдарҙың балалары, күп ауылдаштары бөгөн диндә, доғала, хаҡ юлда.